Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка министиэристибэтин иһинэн үлэлиир общественнай сэбиэт нэһилиэнньэ чэгиэн-чэбдик буолуутугар физкультура уонна маассабай спорт үлэтин хайысхаларын итиэннэ тирээн турар соруктары дьүүллэстэ. Нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ хамсатыылаах дьаһаллары ыытарга, үбүлээһини булууга тыа хаһаайыстыбатын, үөрэх, доруобуйа харыстабылын, спорт министиэристибэлэрэ бииргэ үлэлээһиннэрин систиэмэтин тупсарыыга болҕомто туһаайылынна. Спортивнай медицина өҥөтө, нэһилиэктэргэ спорт инструктордара баар буолуулара нэһилиэнньэ чэбдигиринэн дьарыктанарыгар көдьүүһү туһана аҕалаллара бэлиэтэннэ. Опыт есть. Я своим родом на селе работаю 10 лет. В этом году, в связи с столетием республики, они охватили 85% населения. Они ставят себе задачу в будущем году столетие физкультурного движения охватить 100% населения. Агротехнологическай государственнай университет ипподромун ортотугар стадион тутуутугар туһуламмыт бырайыак туһунан АГАТУ сүрүн инженерэ Петр Обутов иһитиннэриитэ сэргэхситиини үөскэттэ. Өскөтүн стадион бырайыага сиһилии баһаарыллан олоххо киллэрилиннэҕинэ, Дьокуускай куорат тулатынааҕы олорор дьон, оҕолор, ыччаттар физкультуранан, спордунан дьарыктаналларын таһынан, бүтүн өрөспүүбүлүкэ таһымнаах культурнай-спортивнай дьаһаллар эмиэ ыытыллыахтарын сөп. Так как в будущем данный спорткомплекс привлечет только положительные результаты для социального, физического развития нашей республики и города Якутска. Түөрт министерство тыа хаһаайыстыбатын гена физическая культура уонна спорт, министерство образования уонна молодежь кэнэ эмиэ бары министрдара, үлэһиттэрэ бу тутууну поддержкалаан олороллор. То этахына туох бар барта үчүгэй бааты көрүллүбүт, туох аттар да үүрэллэр, барта олбуордара баар, дьоннор даҕаны дьарыгыраллар, ким да кимиэ да мэһэйдээбэт. Вот онон поддержкалыахха диэн бэйэбит уураах Көрүллүбүт боппуруостарга рекомендациялар ылылыннылар. Сахабыт сиригэр нэһилиэнньэ бүттүүнэ чэгиэн-чэбдик, чөл туруктаах буолуутугар болҕомто ууруллар. Саха телевидениетэ Баһылай Посельскай, Дьокуускай.